BJP pen kachi-o atum Congress along kachepa-okdun. APHLC rat chari asong pen kangdang amei kangni. Karlitang Sar-et Hanse ahem asor atum pen pherangke amei kephapon. Kardom, Birta Live pen neli Sami Rupjali Tissopi, non birta angton pen arjupon ik sinang. Pini Karbi Anglong District Congress Committee asai hempi Diphu along BJP pen kachi-odun tang atum puthot Congress along kachepa-okdun ajai mek pamanpon. Bangso along kedamtang nini nithom aphrang BJP rat chari asong kangtang kring along pen kachi-odun abangphu abarim KAAC a CEM mate barim MLA Howraghat LA pen Joyram Engleng lapen KAAC CEM barim Bhupen Hasnu atum Congress along chepa-okdun. La-anchot ta kalisi BJP klembang atum Moheswar Raijung, Edward Topno, Mohan Teron, Philip Terang, Kangbura Tisso, Lakhikanta Bordoloi atum pini APCC meiphu Bhupen Bora angnosi Congress along chepa-okdun tanglo. Halapu Gaurav Gogoi kaningjepon ke. আজি শ্ৰদ্ধেয় ৰাইজ, কি কয় তেওঁ যে মই ৰাতি টোপনিত সপোনত যি দেখোঁ, সেয়াই মই আগবেলা সেই কামখিনি কৰোঁ। ৰাতি কিনো খালে মই বুজি নাপালোঁ, সপোনত কি দেখিলে মই বুজি নাপালোঁ, আগদিনা কি সপোন দেখিলে মই নাজানো। এবাৰো নাভাবিলে যে যিজন পুৰুষক জেললৈ পঠালে, সেইজন পুৰুষৰ ঘৰত এজন গৰ্ভৱতী মহিলা আছে, আজি ভয়ত তেওঁ হস্পিটেলত যোৱা নাই। এবাৰো নাভাবিলে যে যাক জেলত পঠালে, সেই ঘৰত এজন সৰু ছোৱালীয়ে কান্দি আছে, "মোৰ দেউতা ক'ত, মোৰ পিতৃ ক'ত, কেতিয়া ঘৰলৈ ঘূৰি আহিব?" এবাৰো নাভাবিলে। এবাৰো নাভাবিলে যে যিজনক জেললৈ পঠালে, সেই ঘৰত এজন বুঢ়ী আইতা আছে, আজি সেই বুঢ়ী আইতাই কৈছে, "মোৰ বোপা ক'ত লৈ গ'ল, মোক খাবলৈ মোৰ ওচৰত পইচা নাই, দৰৱ নাই, মই হস্পিটেল যাব লাগে, কোনে মোক লৈ যাব?" মইহে ৰজা, মইহে মুখ্যমন্ত্ৰী, যেতিয়ালৈকে মই মুখ্যমন্ত্ৰী, মোৰ মতে হ'ব লাগিব। মোৰ পিতৃও মুখ্যমন্ত্ৰী আছিল, 15 বছৰ মুখ্যমন্ত্ৰী আছিল, কিন্তু কেতিয়াও অহংকাৰী ৰজাৰ দৰে ব্যৱহাৰ কৰা নাছিল। তিনিবাৰকৈ মুখ্যমন্ত্ৰী আছিলে, দুবাৰকৈ কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ মন্ত্ৰী আছিল, কিন্তু সদায় কৈছে, "মই ৰাইজৰ এজন সেৱক, মই ৰাইজৰ মাজত থাকিবলৈ বিচাৰোঁ, মই গাঁৱৰ ৰোৱনী বোৱনীৰ বাবে চিন্তা কৰোঁ, মই গাঁৱৰ যুৱকৰ বাবে মই চিন্তা কৰোঁ, মই সমগ্ৰ অসমত ভ্ৰমণ কৰি যিমান মই পাৰোঁ, জীৱনৰ অন্তিম সময়লৈকে মই ৰাইজক সেৱা কৰিবলৈ বিচাৰোঁ।" Bangso kachepa-okdun along barim CEM lapen barim MLA Howraghat Joyram Engleng rat angno lamthe kaningje ke lapu henlo. Pini neli ning kangsamnei alam lahenlo. Athema Buddha Purnima arni neli puthot ghar wapasi mate Congress ahem bang along chevangthulo. BJP chi-osi Congress along kachevang alamthe lake BJP along khei dhorom alam kirim kethepik along neli ning karong kavedet ajoklo puta klardak pen ningjepon. La-anchot ta kali, Dokmoka rat ameipi along Central Minister Rajnath Singh amatsi neli ingno kaningje, Joyram Engleng aphan jongsi MLA pahailote Article 244A ke nangpipo pu, bonta nonputa ingsamri. Lahai ajoine ning kangsamsi apotsi BJP pen chi-osi Congress vangthulo puta ningje. যে আমাৰ কংগ্ৰেছ পৰিয়ালৰ যিসকল নেতাকৰ্মী বিভিন্ন কাৰণত বাহিৰত আছে বা বেলেগত আছে, আমি তেওঁলোকক ঘূৰি আহিবৰ কাৰণে আহ্বান জনাইছিলোঁ আৰু আমাৰ আহ্বানৰ প্ৰতি সঁহাৰি জনাই কাৰ্বি আংলঙত একালৰ আমাৰ জিলা কংগ্ৰেছৰ সভাপতি, chief executive member, EM, ছাত্ৰ নেতা সকলো অহাটো মই প্ৰদেশ কংগ্ৰেছৰ সভাপতি হিচাপে তেওঁলোকক আদৰণি জনাইছোঁ আৰু এই প্ৰত্যেকগৰাকী নেতাক যোগ্য স্থান দিম, যোগ্য সন্মান দিম, যাতে তেওঁলোকেও আমাৰ দলটোক শক্তিশালী কৰিবৰ কাৰণে এটা অৱদান কৰিব পাৰে, তাৰ কাৰণে তেওঁলোকক আমি যোগ্য সন্মান দিম। এই কথাখিনি মই আজি আপোনালোকক জনাইছোঁ। Halapu Gaurav Gogoi sitame pini ason Joyram Engleng, Mohon Teron lapen ari sangho atum Congress along kevang apot ning kangsam ning karong alamthe tame chepaklangpon. Puthot alangli pen BJP aparivarton aputhak tame kacheprek pulote Congress government ahut ador kijum ason anta non BJP government ahut ke sining tokso an hormu ador karlu heihui henlo puta jongpon. Daldali pen Birta Live apherangke Abraham Tisso report. এয়া হ'ল পাৰ্থক্য আজি বৰ্তমানৰ চৰকাৰ আৰু আমাৰ চৰকাৰৰ মাজত। তেওঁলোকে জানে যে 1 বছৰৰ ভিতৰত তেওঁলোকৰ চৰকাৰ যাবলৈ হৈ আছে, কেন্দ্ৰত আৰু তেওঁলোকৰ চৰকাৰ নাথাকে। সেইকাৰণে আজি তেওঁলোকে ভাবিছে যে এই বছৰৰ ভিতৰত যিমান তেওঁলোকে কেলেংকাৰী কৰিব পাৰে, যিমান তেওঁলোকে লুণ্ঠন কৰিব পাৰে, ইমান তেওঁলোকে কৰি লওক, পিছত গৈ CBI সলনি হ'বলৈ গৈ আছে, গোটেই ইনকুৱাৰী তেওঁলোকৰ ওপৰত কৰিব। Sixth Schedule awareness mate kangdang amei patumi padopon. Patumi niphai 4 arni porphai 2 ra chitim apor malom Langhin constituency kaparlo Sikari Ingti arong pathu aklam along APHLC kangdang amei padoponlo. Bangso kangdang amei Langhin CC ameiphu Mongol Sing Ingti pensi mei chepahemphupon. Ingti asangho kacharipon amei along APHLC ameiphu J.I. Kathar alohi sarpo aman pen chetongdun lapente manpeng pen APHLC lamjai sarpo Angto Ingti Kathar, APHLC Women Wings ameiphi Rita Kramsapi, kongchunbang Sarkiri Rongphar, Samson Teron, Vothatlangso LAC meiphu Bikrom Hanse, Kursing Timung anparta ke-ongdung manpeng kedo lapen APHLC aphan kekroidun amuluk atum chetongdun. Bangso amei along kopuson keklem kedamsi APHLC asong aphan ansose kapangtangpon thekjima lapente non kevangji MP kilik ahut ongdung avote pen kapahai nangji aphan kopi koson keklem kedam nangjima pu haihui setame mei along chethan chimunpon. Mei pedo ke ason kaprek kali, nelitum APHLC anatthu kachepangtangji lapen kachepe-ongji atum rat atum aning hangpiklo, la amatsi dak meeting do nangji pulo nelitum aphan, lasi pini dak mei kedo, dak Sikari Ingti arong, so arong, nelitum dak Langhin MAC constituency along. Tu meeting itu lahelo. Nelitum ke pini a-meeting chot lapu kali, nelitum kedam ading anta itum aning nangpethedun saiselo, MP thu ke nelitum haivekpo pu APHLC. Mei along ahokpet Sixth Schedule aron atang setame chethan chimun padopon. Phuloni pen Birta Live apherangke Pinchong Rongpi report. Ilitum ke personal benefit aphansi klem chot anat lake, rat aphan pu kali. Theklorlo, Congress ahutsi Sixth Schedule power ta kapavir kechenglo kedi. Anke non BJP atum pavir muchot. Amatsi Congress pensi BJP dunlo, BJP pensi ako non Congress dunlo, lapu chot anat lake. Thangta akeme ke avelo lake. Pini nelitum la joining abang ave pini ke. Joining a-program kali pini ke. Mass awareness hedi, kachini akam alam abangsi pini jasemet kachethan. Kedamtang Jangmi 26 Thelang arni kephopon Karlitang Sar-et Hanse ahem asor achor pen kaningjepon ateng ke alanglitum asopi lo kacharlidun Hojai hostel along an kachedam pen puthot hem kachevang ahut Kumrakata anampi angbong habit ingnar inghongkok amat alangli kepon scooty pasangrem ahut menmen aphi penta ejon habit ingnar vang pen thengphitsi aning along sakpon long puta ningjepon. Lapen hapu Vothatlangso asor Marcos Inghi lapen alangli jirpo Longki Ronghang atum Hojai pen vangbom Karlitang Sar-et Hanse aphan tovar akung menmen theklonglok amatsi alangliphan chinidetsi alanglitum Marcos Inghi atum kepon agari along thapondetsi Ham Hospital along an pondetlo. Aphi Karlitang Sar-et Hanse ahem asor atum aphan birta pi pen ahem asor atum Ham Hospital along an paledundet pen malomso apor anke sangte cho-endamjuilo puta pherangke athengno than pachinidun. Kephopon apor ahut ke porphai 4 ra chitim malomsi kephopon lapen porphai 6 ra chitim malom anke achethe avelo pusi ningjepon. 26 arni neli ik amen Sar-et Hanse, alangli Amtereng Karbi Langpi Project, ASCB, Assam State Electric Project alongsi alangli choklemdunbom. Alangli halaso arni, tarik 26 arni, admission ke-endam Hojai. Alangli sopi hadak second year porhibom, atmospheric Ham Hospital pubom hadak halaso adim along porhibom. Amat admission endet aphi hem kachevanglo. Kachevang pen tovar along bhari ingnar dokok. Dokok along ke nelitum aphanta phone nangkurilang je ingnar do-o kosonlo ma pulo, nelitum abang pulo je vangpijunoi. De, vangpijunoi pulo anke aphi abang ke, hala aphi pen kevang ingnar abang attack pilong ke nelitum abang ke phone abang ke kurilongledetlo, alang ta phone nangkuriledetlo. Anke alomso aphi ke arjulong philo je, nangli-ik lason lason accident Hojai along pulote nelitum abangke chedunphitlo. Chedunphit aphi hadak 1 ghonta aphi abangke alangli apran avedetlo. Laso pen a dead body abangke nelitum abangke postmortem, elo postmortem det aphi anke nelitum abangke hem chevan pen next abangke neli jitu 1 tarik arni abangke neli hadak Hojai along jitu thana dam pen hadak FIR tokdamlo. FIR tokdamdet aphi haladak jitu ukil abang do neliphan nangpulo je nangtum abangke ahoklo, dak abangke FIR pilo, bonsitame hala DFO aphan jitu laphan ta application isi FIR tok nangji pulo, to toknoi pulo, patokdetlo, neli hadak pidam pen alanglitum abangke nang respond pakka ke neliphan. Dei, neliphan nang respond pakka ke je first abang neli damlo hala forest office along damlo, forest along pilo neliphan nangpu ke যে এইটো ককাইটো, আপোনাৰ ককাইটো এক্সিডেণ্ট নহয়তো, এইটো স্কুটিৰ পৰা গৈ থাকোঁতে হাতী দেখা পাই গ'ল, চক খাই উঠি পৰি থাকিলে, এইটো গাড়ী, স্কুটিৰ পৰা এক্সিডেণ্ট হৈ গ'ল। এক্সিডেণ্ট হোৱাৰ পাছত মানুহকেইটা আহি তাক বুটলি পেলাই হস্পিটেল লৈ গ'ল। লোৱাৰ পাছত তাক হাৰ্ট এটেক হৈ গ'ল। Lasonsi neliphan nangpu. Dei, anke neta koson anke ne bang pulo atum aphan je pulo lason kali nangtum ke nangtum theklong ma. Je la accident pon ke nangtum laso ni jitu scooty agari ke nangtum seize etpo. Non ke accident kali lake nangtum nonsi theklong lor alamsi nangtum nungje nangji. Non ke amahang pu anu ta avedetlo lapen aning ta kesak lahai aban ta non mata nanglang non. Pulo alangtum abangke duk tuklap ingsam biralo. Lapen ne hala jitu DFO along ta damlo, hadak ta respond pememe nephan. Nephan nang respond pememe. Dei ne ahem a quarter damlo, 1 ghonta bak do ne kangni kangni kangnilo, aphi abang nangtetlo nephan pen. কি কথা, কি বতৰা, মই এইবোৰ সময় নাই, pusi nephan nangpu. Dei, lasonsi nephan nangpu. যে এতিয়া এইবোৰ মোৰ সময় নাই, মই এতিয়া তেজপুৰ যাব লাগে, এইবিলাক পিছত কথা পাতিবি মোৰ লগত। Anpar ne bang pulo, sir, ময়ো এতিয়া এজন নেটৱৰ্কিং কাম কৰা ল'ৰা হয়, ময়ো ডায়মণ্ড ডাইৰেক্টৰ হয়, মই আপোনাৰ ইনকাম, মোৰ ইনকাম এনেকুৱা হ'ব পাৰে, কিন্তু আপুনি ভালকে ৰেচপণ্ড কৰকচোন, তোমাক হয় নেকি, তোমাক nephan nangthan pakalo, to nang hala ranger office along hadak thon damnoi, hala jongsi accept si ponte hala ne office along damnoi, hadak inut tui hala aphan ne pinoi pusi nephan nangpu. Lapen halatum abangke nephan pilo nangpu abangke, je alanglitum abang nephan nangpulo, lake ahok peta accident pusi nephan nangpu. To ante mo netum amonit nangpaklang ni, banghini amonit atum do Baithalangso, alanglitumsi la nephan kehum ponlo, latumsi hospital keponlo, aro angnar kesak latum theklonglo, kelem ya ta pusi ne abangke, than kang ma amahang sipsaplo latum abangke. Dei, plus latum min ke sakuri ka phelo, dei, laso lahai. Lapen laso a-reserve ke kopilo non het non rai kalilo mati, dei, a-reserve ke thepiklo. Dei, latum ke pilo latum protection nangji mati, kom se kom protection nang, latum jongsi duty ave pusonte, la duty do pusonte ne eke thitire nang. Latum jitu protection sedet ajoine si ne eke pini arni kethilo. Dei, 26 arni ke amahang avedetlo. Latum ajoinelo, min ke Lapen Karlitang Sar-et Hanse ahem asor Merlin Senarpi pen KAAC CEM Tuliram Ronghang pen chenglok MP, MLA, EM, MAC atum do-an aphan ta choningri ponsi un-an pen nangrap ik vek tha pusi ningje pon. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Nelitum ta osomar kaporhe angkor lo jo alang lo nangtekang bolo nelitum non kopisi choklem lang kopisi kedam lang thekthelo ningve aphu si cheman detlo lasi. Council ahin pen ta CEM EM kethe keding atum pen ta choningrilo nangrap nangji lahai alam akam puno ajat pura nangrap nang nanglang pon nang pu ajat lo. Pini birta lapu-an si kangton pon-iklo, like bom tha Birta Live.